Tet, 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 tet. Tag one check. Masuk. Check one check. Tento. Tentu. Tag one check. Tentu. And two. Tag one check. Ten. Tento. Tento. Ini, sorry masih belum ada AC. Oke, kalau memang Aoki, nggak Aoki. ada. Ini siapa yang ngomong barusan? Iya, saya Oki Ya Nanda. udah. Oke, gas, Baik, IC. kalau gitu saya ngambil IC. This is IC speaking. Mungkin kita bisa lakukan negosiasi. Apakah ada negosiator di sini? Negatif sepertinya. Apa udah di depan tuh? Tuh ada 3 orang yang di depan IC, lagi nego sepertinya. Tanya aja update-nya. Ada update untuk kendaraannya? 3 mobil sebelah kiri tuh sorry. 3 mobil sebelah kiri bolo semua. Mobil P1 warna Tosca itu no bolo. Oke, copy. Mereka masih belum tahu di mana apa, sir. Masih belum ada yang mau negosiasi kan mereka? Masih belum ada, sir. Coba ditanya aja. Gimana kondisinya yang di dalam juga, apakah sudah mulai mereka untuk robbery? Terakhir mereka bilang sekitar 10 menit lagi selesai, sir. Mungkin bisa diminta negosiasi. Sorry for big, IC. Ini suspeknya minta 3 demand gimana ya? Berapa sandera mereka? 2 Sandra di depan. Mungkin bisa diminta 2, karena mereka punya 2 sandera. Check one check. Ini masih butuh basic unit nggak, sir? Boleh datang aja, Sir. Merging aja di sini. 10-4-76.
I see. Send it. Ini suspeknya minta heli itu nggak ngejar selama 5 menit heli. Oke, kalau gitu boleh heli dinaikin dulu aja, jangan sampai kedengaran. Takutkah ada heli? Ade-adean ini, sir. Ada, saya terbang tinggi sampai mereka nggak bisa dengar. Terus saya ikut pursuit. Ya, copy, thank you, sir. Terus demand keduanya? Lagi didiskusikan sama mereka, sir. Oke, di copy. Direct to negotiator mungkin nanti bisa dilihat ya yang keluar itu orangnya yang mana. Kemudian mereka masuk mobil yang mana ya, karena itu kemungkinan main suspek kita. Buat demand kedua ini IC. Clean pursuit selama 15 menit IC. 12 atau 13 gitu? 15 tadi katanya. Dinegoin sedikit lagi nggak bisa? Oke, saya coba negokan lagi ya. Thank you. IC ini 12 menit 30 detik IC. Gimana? Oke, granted. Oke. Mereka di dalam masih berapa lama kira-kira? Mungkin saya sambil bagikan line up ya. Sorry for break, IC ini untuk Pacific Bank ini ada pintu belakang nggak ya IC? Ya mereka melarikan barang. Kalau belakang sih setahu saya enggak ya, tapi ada pintu dari atas sih. Tadi saya udah circling di atas, nggak ada yang aktivitas di atas. Oke, thank you, sir. Direct to negotiator sekali lagi ya. Nanti siapa yang keluar dari dalam bangunan itu dilihat ya dia masuk ke mobil yang mana ya, karena itu bakal jadi primary kita. Oke, sir. Sama ditanyain itu mobil yang mereka pakai keempat-empatnya kah? Pakai semua, sir. Oh ya, oke. Terus perkiraan di dalam 10 menitan lagi gitu. 10 menit tuh kayaknya dia bilang 5 menit yang lalu deh. Jadi soal 15 Iya, tadi menit apa 10 gimana? menit lagi. 10 menit lagi nih. Oke, sebentar saya tanyakan lagi ya. Kalau 2 menit belum ada kepastian, demand-nya kita kurangin 1 menit nih. Tujuh menit, sir, tadi katanya, sir, di dalam. Oke, 7 menit lagi. Tet, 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 tet.
Direktur negosiator itu udah pada keluar mereka ya? Udah, sir. Yang baru keluar tadi mobil di mana? 2 di kanan itu ya? Mobil hitam sama mobil kuning. Hitam sama kuning berarti paling kiri, sama yang ketiga Yang dari biru kiri. juga, sir. Yang biru juga. Berarti yang putih anggapnya kosong ya? Nggak ada yang baru keluar dari dalam masuk mobil putih, nggak ada ya? Nggak ada. Nah, jadi ini sabarnya line up-nya gimana jadinya? Wait, sebentar, Sir. Ini karena kemungkinan ada 3 yang digunakan yang keluar dari dalam. Primary saya bagikan line up-nya kalau gitu. Untuk primary-nya kita fokuskan ke mobil yang paling kanan ya. Dan yang ngejar itu unit interceptor dari PD. Kemudian mobil yang kedua jadikan primary itu yang warna putih itu unit dengan call sign 212. Kemudian yang kuning unit dengan call sign 103 jadi primary-nya. Kemudian secondary untuk mobil yang paling kanan itu troopers boleh jadi secondary. Sisanya jadi alternate. Dan unit dari sheriff yang paling ujung sebelah sana yang di tengah jalan itu bisa secure hostess 2 orang. Di copy semua. Air unitnya kemana? Fokusnya yang Sorry, paling kanan. publikasi. Untuk air unit yang paling kanan, Sir. Copy, Yang copy. paling kanan. Sudah verifikasi, ini Sandi. apakah udah bisa suspeknya di secure kan? Bisa, unit yang secure hostage sheriff yang paling ujung di jalan sana ya. Yang di tengah jalan itu boleh mendekat secure hostage. Saya ya? Halo IC, saya kah? Yang di arah southwest, yang di tengah jalan itu. Oke, berarti Sheriff. saya siap. Aman. Sorry for break IC. Tadi saya yang trooper secondary yang kuning ya? Apa yang mana? Yang paling kanan, yang paling kanan, Yang kuning Sir. ya? Oke. No, yang paling kanan yang ngadep ke P1, tembok. P1. Oh, Ya, P1. P1, ha. Nah, yang baru turun ini. Secondary yang baru turun ini. Oh iya oke. Soalnya itu informasi yang paling kenceng. Sorry for break, itu mobil yang kuning positif bolo, 2 insiden. Ya, 3 di kiri itu tadi bola tapi nggak apa-apa. Kita fokuskan yang P1 yang paling kenceng ini aja karena kemungkinan yang bawa Oke, yang lain prepare ya semuanya. Masuk. Alright, Izin IC, saran. all secure. Thank you, go ahead, silakan nyalakan sirena. Okay, now we are at 57 P1 Blue, now heading to northeastbound Vinewood Boulevard. Turning left, heading to southeastbound Power Street. Now turning right, heading to eastbound Kitten Avenue, still going straight, just passing gas station. Now turning right, heading to northbound Elgin Avenue. Turning right again, on the westbound Vinewood Boulevard. Kiri saya Michael. Heading to left, northwestbound Meteor Street. Now turning right, heading to westbound Spanish Avenue. Still going straight, speeding up, suspect speeding up. Still on southwestbound, taking hard left on the northbound Laguna Place. Now taking right, heading to westbound Oak Avenue, just passing Rockwood Plaza. Entering Rockwood Plaza on westbound. Exiting, turning right, heading to southbound San Vitus Boulevard. Still going straight to southbound San Vitus Boulevard. Now taking right, heading to eastbound Spanish Avenue. Turning left, heading to southbound North Archer Avenue. Turning left again, heading to westbound Exodus Boulevard. Still going straight, suspect speeding up. Now suspect turning left, heading to Milton Road northbound. Turning left again, eastbound Spanish Avenue. Now turning right, heading to northbound Eastern Burdon Way. Turning left, heading to northeastbound Oak Avenue. Just passing Flag Cabin. Now turning right, heading to Rockford Plaza. Still going southbound San Vitus Boulevard.
just passing now in Arcadius building, northbound. Still going straight heading to Garmer, passing Garmer, turning left, melewati garasi kota. Now turning right heading to Kerta Garage. Heading northbound Alta Street, entering garasi kota, alleyway. Still in garasi kota, exiting, turning right. Now heading to eastbound, Vespucci Boulevard. Still going straight, suspect speeding up, turning left, heading to northbound, Power Street. Bisa instruction building, now heading to westbound, just passing Kerta Garage, Adam Sapal Boulevard. Suspect still going straight, turning left, heading to garasi kota. Now turning right, heading to southbound, Peaceful Street, just passing Garmer, heading to Arcadius building. Negative, entering alleyway on Green building. Alleyway to Mile. Exit ke San Andreas F, garasi merah, Garmer. Entering from south side, exit on north possibly. Ya, ke garasi kota. Jumping to under La Puerta. Dia stopping, standby. Oke, mobiling. Go ahead, itu yang ground. Okay, I'm still on alternative on me. Dia overloading going left. Masuk ke main road dekat Kerta. Going right under bridge Olympic Freeway. Still south, going to alleyway. Ini sepertinya saya nggak muat mobilnya. Saya Muat. Di alleyway Venice heading to north side, exit on south side on Innocence Boulevard. Alley to alley will be exitnya ke Carson Avenue. Carson Avenue on exit will be alley to alley on Forum Drive heading to northbound. Pushing straight will be exitnya itu di Strawberry Ave harusnya. Standby. Dia slowing, ketemu satu unit di belakang. Right turn on exit ke arah Maybank Arena, northbounding, left turn on T Junction 50 on suspect. Masuk ke Maybank Arena di taman-tamannya, careful. Di parking lotnya turun ke main road, will be merging to Dutch London Street by now and left turn on Dutch London Street, pushing to eastbound. Approaching T Junction Carson Avenue, dia slowing down and will be left turn. Disregard on Carson, ini Tata Roy Lowenstein Boulevard, heading to southbound di railway-nya, middle lane on railway, taking incorrect line of travel, passing parkiran Davis and masuk ke parkiran Davis. Kabarin dia kemana? Masih ke atas. Jumping ke Oke. impound. Ke atas. Dia bisa jumping ke impound itu. Saya nih blocking di jumpingannya. Sorry for break, ini untuk Evo Sunrise-nya sudah melompat 2 kali, sir, arah. Boleh di PIT, sir. Go ahead. And hold. Break P1 back to main road, turun gak jadi lompat dia. Back to Last Street now, southwest bound. Left to Burj Avenue, northwest bound. Right turn Mega Mall, Carson F, southwest bound. Still southwest bound, Carson Avenue. Keep straight. Intersection right turn to Kerta, Alta Street, southbound. Approaching Kerta now, Alta Street. Intersection left to garasi kota, left, entering garasi kota, parking lot. Yep, dia mau masuk alleyway. Berhasil dia ke main road. Shortly. Yep, back to main road. Nice block. Exiting from Taman Kota, garasi kota. Now merging Now to secondary Red Ridge. checking comms. Just exiting Red Garage, turning left, heading to westbound, San Andreas Avenue. Still going straight, just passing San Andreas Lama. Still going straight, heading right. Suspect slowing down. Southbound, Parliament Avenue. Entering to the highway, La Puerta Freeway. Still on eastbound, La Puerta Freeway. Still in going northbound La Puerta Freeway, suspect speeding up. In incorrect line. Turning right to the northbound Olympic Freeway. Still on eastbound La Puerta Freeway. Suspect exiting La Puerta Freeway. Careful jumping.
Disregard. Entering the Olympic Freeway again, heading to eastbound Olympic Freeway. Still going straight. Suspect speeding up. Taking left side, heading to eastbound Olympic Freeway. Mengarah ke Burgeng, negatif. Ini disregard. Still going to Burgeng, southeastbound Palomino Freeway. Suspect U-turning, exiting to the westbound Palomino Freeway. Suspect taking right to the southwestbound Ellison Freeway. Now in southwestbound Del Perro Freeway. Still going straight. Suspect speeding up. Suspect taking right side heading to southwestbound Los Santos Freeway. Exiting the freeway di dekat casino. Southwestbound sekarang di westbound Highway Avenue. Still going straight heading westbound Elgin Avenue. Di depan Alta BD heading to Rockford Plaza westbound Occupation Avenue. Entering Rockford Plaza on left side. Suspect possible jumping. Negatif. Secondary no visual. U-turn, Di U-turn. atas. Udah exit ya ke Las Aguas Boulevard northbounding approaching Arcadius. Will be merging into Peaceful Street shortly. Disregard Peaceful, direct turn to San Andreas Avenue, heading to westbound San Andreas Avenue. Passing SNR lama and will be passing Palomino Avenue. Right turn on Palomino Avenue, southbounding. Will be pushing straight on. Go ahead. Sorry for break. Granted PIT ya untuk semua unit yang masih ada visual, silakan PIT dengan interval 5 menit copy. 5 menit, copy. Exit to Rainbow Garage. Standby. Dia left turn on Rainbow Garage, heading to northbound. And merging again to Del Perro Freeway, heading to eastbound. Nice block. Pushing straight, correct line of travel, eastbounding Del Perro Freeway. Merging into Palomino Avenue, exit dari Del Perro. Merging to Palomino Avenue, and merging to Upper La Puerta, northbounding. Will be pushing straight, changing lane to incorrect lane, taking exit under La Puerta. Saya nggak kelihatan ya, Michael. Exit on gas station on Alta Street 50. Inans Boulevard or northeastbound. Entering alleyway in front gas station on Alta Street in front Venice. Exiting on Alta Street. Entering alleyway on Venice going eastbound. Exiting alleyway, entering to Power Street, take your right, entering another alleyway. Another alleyway will be exit on Valina Unicorn. Vehicle stuck. Box if possible. Ya, Box box. Sini tak boleh lalu. Dia punya pagar besi keras. Kita boleh box. Boleh. Nice. Demand mereka juga sudah habis. Silakan box. Sorry for break. IC ini saya membutuhkan satu unit. Teman saya head pop saya sendiri ini menggunakan CPP. Posisi dari Sunrise kuning ini berada di Palmer ya, di Palomino Freeway. Copy, Eagle ke sana. Unit yang lain yang sekiranya sudah cukup di main suspect boleh membackup di unit Evo kuning. Sorry for break, ini mereka udah stall engine 2 nih, kemungkinan bakal berhenti mobilnya saya sendiri. Takutnya ada shot fire dari mereka ke saya. Ya, update sir. Evo kuning bisa diupdate. Oke, ini approaching to Palomino Freeway di belakang Anda. Break. I see. Ini dia udah remming, boleh cek tire nggak? Satu tire boleh, go ahead. Oke, update sir. Evo kuning. Update. Oke, approaching to Burgeng, di tol Burgeng memasuki Oke, tepat di Burgeng memasuki pom bensin. Arah south apa north? South apa north? Sir, nih ke municipal nih, mengarah ke municipal. Copy. Oke, di jalur yang salah, ini di sebelah. Approaching to Sorry for municipal. break, ini main 60-nya ada di saya yang P1. Mau report yang mana? Di 38 aja itu sir, P1-nya. Negatif, active 57, now heading to northwestbound Power Street. Go ahead, update yang Inside, Update yang mana? beside construction building, heading yang to primary westbound lagi, sorry. P1 berarti ya? Kerta Garage, to northbound Yes, sir. Alta Street. Just passing Kerta Garage, turning left, heading to PDM Lama, northeastbound, Adam Safal Boulevard.
Satu tire sudah down ya. Masih rounding di Kerta Garage heading to westbound ada Spal Boulevard. Still going straight westbound ada Spal Boulevard. Taking right turn, just passing the construction building. Entering construction building. Ya. Behavior pursuit kalian ya. Now in construction building heading to... Standby on Olympic Freeway. Standby. Sorry, I'm in La Puerta. Dia sukses ke under La Puerta. Northbounding under La Puerta. Under La Puerta in correct left travel going northbound. Exit atau enggak? Keeping pushing on La Puerta Freeway northbound. Sorry for break, updating for Sunrise meledak sir ya. Ini saya mengamankan 295. Go ahead, sir. Kami ini menuju primary update. U-turn, major off-road going southeastbound will be exit on Calais Avenue, standby. 50. 74 Calais Avenue entering to La Puerta Freeway again going eastbound. Will be Roger Jump, standby. 74 going to under La Puerta Freeway, correct left travel going southbound. Sorry, saya interrupt dulu. Ini alternate kenapa ngekor semua sih dari tadi? Cari jalan put blocking. Jangan ngikut terus di belakang primary secondary. Kalian pursuit behavior nggak benar ya? Exit. Cigarette. Kalian kenapa Copy. ikut saya semua nih? Cigarette. Exiting to Vespucci Boulevard shortly. Standby. Right turn on exit Vespucci eastbounding, and will be pushing straight on eastbound Vespucci. Approaching intersection Low Power Street will be left turn upper power. Southbounding upper power, and slowing down left turn to San Andreas Avenue, upper San Andreas. Nice block. Dia turun dari San Andreas, upper San Andreas. Nice blocking. Dia reversing. Standby. Mencoba U-turn sukses to eastbounding San Andreas Avenue, upper San Andreas Avenue. Standby for jump. Disregard jumping. Right turn to Low Power, northbound. Dia udah masuk ke Vespucci Boulevard. And right turn on Vespucci Boulevard heading to westbound approaching intersection. Dia left to Alta North. Nice pit. Mobiling again from after the pit, northbounding Kerta Garage. Disregard Kerta, masuk ke garasi kota, garasi C. Sorry for break, standby on red gas, possible changing. Sorry for break. If possible, PIT. Granted. Copy. Dia changing 60 kan? Cigarette. Copy. Under Eagle. Ganti nggak Michael? Got 160, R33, 3 POB inside. Udah changing kah? Nope. Changing. Copy. On your call sih, mau diapain nih mobil-mobilnya? Dan update yang mana nih jadinya? IC mana nih? Kerja yang itu, yang R33, tie out 1. Yang P1 biar kita orang blok. Copy. Eagle ke R33. Update. R33 on Palomino Avenue, heading southbound. On Cursor Way now. Okay, under Eagle. Now merging Turning right. into Portola Drive, approaching intersection BDP, 5 second. Standby on turning. Dia slowing down. Right turn on BDP, heading to eastbound BDP. Pushing straight on eastbound. And changing lane to left. Dia ke arah Hewick eastbound. Nice pit. Suspect mobiling again after the pit. Heading to standby. Heading to south arah ke ini. Spanish. Itu primary jangan diblok ya. Heading to eastbound on Spanish. Slowing down right turn on intersection Santos Boulevard northbound. Dia masuk alleyway di arah westbound exitnya. Mana tadi groundnya datang sama saya? Oh itu. Slowing down. Yes. Sorry for break. Gap kalian berapa ya dari primary ke suspect? Kalau misalkan jauh, granted untuk tag tire lagi ya 1. Jaraknya 1 detik nih. Enggak, gapnya nempel. Tapi ini... Oke, copy.
Bukan Tek tire saja sudah. Sir Mako, bukan itu maksud dia. Itu yang, yang itu. primary yang R33 itu. Ya, maksud lagi dia. saya update ini. Oke, mobile again, tire out, spinning di Milton Parkway. Butuh ground unit, kita cuma satu ground unit di sini buat ngebox. 20 sir, biar saya bantu nih. Saya Milton Parkway, Rockford Drive, Rockford Plaza, sekitaran situ. Kamu ke arah situ aja. Dia sekarang ke arah BDP, possibly. Disregard BDP. Masuk ke arah Palomino Avenue. Movie Starway, Movie Starway. Slowing down, mendekati tempat syuting film. Masuk ke tempat syuting film. Exitnya di West, Rainbow Garage. Nice block, nice speed. Exiting tempat syuting film, left turn to ini Rainbow Garage North. Approaching intersection San Andreas F, Vinewood, Vespucci Station, right turn, spinning. Mencoba mobile, need unit to box. Reversing. saya udah Copy. Mobiling into westbound on San Andreas Avenue, approaching Bay City F. Disregard Bay City F, spinning di sebelah kiri kalian. Bisa di box loh, enak banget. Careful, tiba-tiba ini ya, berenang. Bunuh kalau berenang. berenang. Ada kapal. Shoot fire, shoot on site. Ada kapal. I'll shoot on site ya. Halo, ini kenapa saya yang ditembak ya? Saya mau mati. Maaf sir, maaf. Ya, ada kapal gak sih jadi? Positif nih yang berenang, 2 lagi gimana? Shoot on site. Tadi kan sudah di order shoot on site, kalian nggak dengar? Oke, parah. Status yang kamu SOS udah 47 belum? Sorry, gimana update-nya untuk yang Halo, yang melakukan diri tadi? SOS apa kabar? Berapa 47 kalian dapat? Ini 2 sir ditang. Dua-duanya udah ini kan? 47? Positif. Oke, masih ada yang 57 kah? Sorry for break, tadi yang pakai kapal dia exiting di itu apa? Gorong Di laut ya? Carnaval. Exiting di laut. Arah ke yacht tadi. Cuma kita no visual lagi sekarang. Ntar ya, saya cari. Ke arah Yak ya? Iya betul, tapi saya habis itu nggak ada visual, nggak tahu kemana dia itu. Break, suspek yang dari P1 kita escort ke Alta, dia 47. Thank you, go ahead sir. Any fleet or something to pick up 247 di Vespucci Tan. Untuk tadi yang berenang ada possible balik lagi ke tempat awal ya. Masih apa What? udah jadi 47 tadi? Halo? Berenang What the hell? 2 orang. Tolong? Udah saya paralyze nih mem di saya sama di Ya ilah bro. Standby di exitnya soalnya. Eagle Mayday. Kan gak tahu nih. Serangga aneh. Ya hati-hati sir, emang kalau di atas karnaval begitu. Saya udah pernah soalnya. Good luck Airwan. Oke, Eagle down. Tapi Eagle-nya saya tinggal. Nyebur dia. Nih, Eagle saya jemput. Copy. Untuk di terowongan yang ke arah Yak ini negatif on visual ya sir. Gak ada apa-apa, maksudnya 60 or 61. Oke, kita lakukan code 6 1 menit lagi deh, mungkin di menit 49. Kalau memang nggak ada, kita hentikan aja pengejarannya karena kita lumayan dapatkan 47 ini, lumayan banyak. Halo. Tolong. Apa ini?
Keluar dulu. Gak bisa. Saya mencoba keluar ya. Di kita. Ah ini. Oke, nice. Jangan lupa Nah, coba masuk lagi. fotokan evidence kendaraannya Oke. teman-teman ya. Tablet tadi yang bikin. Oh, anjir. Sorry dah. Untuk R33 berujung berenang nih negatif evidence Sama saya Paul izin dulu. infound. Kendaraannya kalau dapat diimpan polisi aja sih, Tak, karena itu barang bukti kita. Nanti mereka suruh ambil ke kantor. Oh, 10 for back saya infound Paul. Seven three Adam 103 got escort two suspect to Alta Station. Vena, update yang pengejaran terakhir kali. Kalau memang nggak ada visual, dihentikan aja pengejarannya, dan saya mungkin butuh beberapa officer ini ke Alta Station untuk mengurus suspek karena kita lumayan dapat banyak orang ini di sini. IC tadi berapa? MLF berapa? 6905 ya? 6905 tuh yang Evo. Yang Ya, apa kuning. 6905 kan? Ya udah saya cek Betul, dulu ya, betul, Kang, ya. betul, betul. Oke. Ini untuk thread ID berapa, Sir? Saya buat thread untuk impon pol. Halo Vernon, kenapa? Ini pursuit behavior udah kayak binatang ini semua. Sorry for the break. Pusing. Kalau gold bar itu dari tambang atau bukan ya? Heran. Alternate nabrak primer second, saya nggak tahu lah, saya pusing Ada yang banget tahu dari mungkin? tadi. Nggak tahu. Gold bar dari rampok, ambil. Oke, ntar ya, saya cek terangan. Ya, lu mau ya kalau mau ikut nggak apa-apa, kalau nggak apa. Di Alta briefing room. Dekat lobby ntar ke ini aja, lihat blip. Makin tua saya tiap hari. Marah-marah mulu ya. Sampai banget. Saran saya sih untuk 10-1 yang pertama ini jangan langsung tendensinya untuk mengarah ke emosi ya sih. Kita nggak akan emosi. Soalnya semua timnya saya cabut aja, mobilnya saya tarik satu-satu. Saya rasa mereka ini kayaknya antara nggak tahu atau gimana, nggak tahu primary apa, secondary apa, alternate apa mungkin. Astagfirullah, apaan nih?